Jadi kemarin gue gini. Apa Kemarin gue makan sate tongseng di daerah. Sate tongseng? Ada tongseng, ada sate maksudnya. Di bilangan Pondok Labu. Di situ ada bule makan. Begitu denger batuk gue dia. Sans bisnis Indonesia men, gue bilang santai, ini batuk standar gila. Masa ribet loh. Nah, emang kondisi gue sakit aja kan. Yang mana ada orang yang mau kayak gue gitu kan. Gitu. Masalahnya lu nggak tutup kali gini. Gue tutup tapi bunyi gue tuh kayak bass drum kendor dulu. Itu pakai ini nih. Gimana lu, Pak? Dia tongseng nih, gimana situasinya ya? Sama harus bayar. Bayar. Gue duduk gue di sini. Boleh makan juga. Bule di mana? Gue di sini. Bule di sini. Gue di sini. Si kasirnya Tongsengnya bule, tongseng mobilnya di sini. Iya. Kasirnya di sini nih. Gue udah bayar dong habis. Set. Begitu bayar, gue batuk di sini. Santai bro. Ada unya. Iya. Gitu. Ada suara unya. Iya. Gitu. Apa sih anjing ini? Bego, mana ada sih orang yang mau kayak begini? Nggak ada. Kondisinya begini ya udah. Oh, udah sopan gue tutup apa segala macam. Nggak ada yang mau. Bro, gue bilang nggak ada yang mau orang kayak begini. Nggak ada yang mau. Begini, iya, ya, anjing. Apa di Amerika nggak turun batuk kali? Nggak tahu gua.